It is always a new public sin. When I say above one, and that's what the annual I have formed the 2 Amuguyano. About my 4 car, I don't tell you, I say, when she says, Bible, and I'm a teacher. So I above one party, and then just throw the annual. What you say, it is not true. But the word that man speak is lie. So you're angel, dear. You're not angel. And this is angel. And do you do a master dear? And yeah, we are a son for dear. And you're not an angel of your cousin. The fallen ones. Out of what I say, Mediane prophet Dèmonic-Akwasi. Akwasi dia Sunday bones are son. Yeah, we does everything. It may be baby. Nyame can say, out of what I never appear so who's a papa me church in nature because me come you my full crowd bomika. So what I say, and I'm the cameraman's with me so and also another cost. Inti out of what so person oboa me dia and my number dash here. Why? Fana Fremina 0543419160. Fremina Boamen, let me team top to Kungu and Fanya Mamma Church. Nanyama Gumi Trim, Mikasa, Yamedi, and Fabi no me and a bois. So I say, aha. And in America, say, high attention TV. No one must see a senior Convasti Foundation. Quite no man at that TV, so no patch of far. Na friend na enyishira emaye na American so osefo a odi ukrachi no onhome ya ahonso men home o na mu nkoswara epe ano sibre na pe bambo na bambo eye bambo ehye nunyam bambo emani pabrabo ekoyie na American say enihu ewu ensa ukra asofo aba no ye nyama na Bible say ebiri na Duah nyama bibiri aman be soro aman so akokwa akobesi ama bebesi na we mean kasa bebre ya papa Adom Kyei Stephen osehwi ni ho ni di ba kwa mo de aka no no ana na hini ensu ntama ne ye onyonko senwa o sen onyonko a otan eno susu ye ntama o ayaya ma ye papa Adom Kyei na ko hini dio o make peace ya papa Adom Kyei ne obofo ntokwa no ama ye hu se asofu bi so obi ti se punk Joe papa oye punk Joe mame eye Kwasiewia evangelist Kwasiewia what you say on no be cast we sofo na wo cast bibre a onko heaven na Kwasiewia cast aburu 50 na ya papa Adom Kyei nso aba na Kwasiewia abetra interview bi sa no oh papa Adom Kyei o Satan we Satan papa na nipa nyina nwane mfiri papa Adom Kyei ho ne members no omo nyina nwane na mibisa se na anyambia evangelist Kwasiewia members ni dwane a omo nkohe omo mra ho no omo mra ho a wonte Ghana na Adom Kyei media me sika twa ha Adom Kyei sase so ya asori ana members ni ko Adom Kyei ho ade no so usu bu odu ade no nkosi esamankwan wo ultimate Ghana radio so ka say asori sika enfa bo members Kwasiewia hwanu ka say yi mo ye ni prefo papa wo ye ni prefo na kuma say sofo binim si ya na mote papa wa be kan ni members nwane pacho ono so de omo ko hela ana Satan kingdom me pacho wo mema na ate ase odi na chi wo Kwasiewia wo problem ne say now so evangelist sun transfer the no transfer them we condemn say amount forecast 50 aso forecast be bro dem e monsam nyama sa so for nko heaven wo Kwasiewia bramonte be kire cast do awo wo sam be cast yam fa so sika mo aso de ba aya me pacho wo tini sabi abofom utini sabi abofom adeni adeno unsura ana Adom Kyei akwaso unsura be kesi manim no wa ene sa liguli bake sun osrofanos
Ostrofanos no. Akwasi GYAE wo dia. Ostrofanos akwasi GYAE wo dia. Ostrofanos akwasi GYAE wo dia. E Adom chedua ena ebo Ostrofanos. Me pacho ina memesi agia tum se o meko Ostrofanos. Wo problem ni sen out me discover papa pen so wo ye Satan. Ti memesi nwala o nwala na ho. So wonu ma sabe ye tu munchi na ye da anko papa ai Adom chedua ho. Me ko bi ka se me nya atwom me pese me support Adom chedua papa no me o ye na ye no be brase. We so be kan twai Akwasi awia hwe punk. Me so me catch us one man punk gina won mo kwa heaven. Akwasi awia be ode. Oh, me se mutrim kwa say Rollins ni ho. Na Rollins wa ka mo abeti mo winiem. Oh, se nipa Nyankopon ma nipa banka Ghana de ka Rollins ne se yakofa no be di yasu. Because of ye chimedodo. Kwa sasam ko a brutal and fucking toxic. Aba shishu semako back to back. Nsema hu hia. Adom chedua o metwe ko ma. On ton ka dokun kan ho. Ye wa sori onu so nya na sori. Ye na ye wa sori Adom kwasi awia ye wa sori. Okura nya na nse na ampon do bo nyuma nka odi ayira. Ani wi. Ani kuma sa sofo bi ni ye ni pressure. I attention TV na Queen University na boy chidom Queen normal and the screen so me pa chofa so who ni use 0548 302985 0548 302985 ade bi wa wo ye mo de menko tie kwese awia video do some fun a wodi ni mo menko de menko ti ono wa ka fa Adom chedua ho wo de menko ti me de ade bo aya me so he papa me ba ka cho papa ngo ti. This always a new public sin. I saw before, and that's what the annual I am from the 2 Amuguyano. About my 4 car, I don't tell you, I see, when she says, Bible, and I'm a teacher. So I am both one party, and then just throw the anno. What you say, it is not true. But the word that man speak is lie. So I angel, dear. You are not angel. And this is angel. I do your Juma, I am a master dear. And dear, we are a son for dear. And you are an angel of your country. The fallen ones. I'm not messengers to human beings. So anybody fret, but for Somano, there be a tear for 10 years. Because they say, but for to say, rebel. They are never command and so on, Koyano. And one of Koye. Who nipa we ni ano baba. That's right. If somebody features your besime, ya to abofo no be good for man. Bofo bi am asase su na di mfie num da. Afe na wotwe. So that be me person da home wo fam. E bi shi da. It is always a nipa be say. When so abofo a anya soro dia no a fam de to amugu ya no. Omo dia, omo djuma firi wonsa. Papa. Mama no so me tirem. De to amugu ya no. Omo djuma afiri wonsa. What do you say? Enti onenam. Wa obenya onu awura mu nu odo ya adwuma. The bacha what you say? Krapa. Enti asofo na die. Obia da so ho wo ya na adwuma. On say nyamike we papa. Ozo ko hwe. Ozo ya wadwuru. Ale. Ona aba chechi Adom chedua. Akwasi awia. Ona abeku na ten. Mo ka papa ya sem still amemesi ko. Aso dem bebre mu ahwehwe. Ana mo huye. Wada mo ko so kana samwe. Mo ko so ka wo kana mo memesi ne ko. Agoze awia wo memesi bebre nko Adom chedua ho. Be membe bia nko Adom chedua ho. Ebi o ja so na ko Adom chedua ne no. Because the business nyem business. Onyame hu Akwasi awia mobo. Na onhu ye mobo, onhu Ghana so mobo. Israel nyame, oni ye boafo. Attention TV, background.